eine Stimme, wo du bist und preisen Herrn an. Denn er ist gut. Er ist alles für dich. Erhebe eine Stimme und sag ihm, wie kostbar es für dich ist. Jesus, du allein bist genug. Du bist alles für mich. Jesus, öffne mein Herz, lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Jesus, Jesus, du allein bist genug, du bist alles. Jesus, öffne mein Herz, lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Jesus, du allein bist genug, du bist alles für mich. Jesus, öffne mein Herz, lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Komm und fühl mein Herz. Gib mir neu deinen Geist, neu deinen Geist. Du bist unser Gott, der Heil und Weg, nicht des Lebens, das Wunder durchdringt. Komm und fühle mein Herz, mein Herz. Gib mir neu deinen Geist, gib mir neu deinen Geist. Du bist unser Gott, du bist unser Gott, der Heil und Weg, nicht des Lebens, das Wunder durchdringt. Jesus, Jesus, du allein bist genug, du bist alles für mich. Jesus, öffne mein Herz, lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Jesus, Jesus, du allein bist genug, du bist alles für mich. Jesus, öffne mein Herz, lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Amen. Applaus für deine Ehre. Acclame pour le Seigneur. Il est le vrai Dieu. ist der wahrhaftige Gott. Il est le grand roi. Ist der große König. Il ne change pas. Ändert sich nicht. Amen. Amen. Je vais prier. Ich werde beten. Seigneur, nous te bénissons encore pour ce soir que tu nous as donné
Herr, wir preisen dich erneut für diesen Abend, den du dir uns geschenkt hast. C'est une grâce que tu nous as fait. Es ist eine Gnade, die du uns erwiesen hast. Voilà pourquoi nous te disons merci. Darum sagen wir dir Danke. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, nous prions enfin que tu nous parles ce soir. wir beten, damit du zu uns sprichst heute Abend. Communique-nous quelque chose qui vient de toi. Teile uns etwas, das von dir stammt. Nous voulons apprendre de toi. Wir wollen von dir lernen. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Notre thème de ce soir s'intitule Unser Thema heute Abend heißt De la promesse à l'accomplissement. von der Verheißung bis zur Erfüllung. De la promesse à l'accomplissement. Von der Verheißung zu der Erfüllung. Nous allons lire dans 1 Samuel chapitre 16, le verset 1er à 4. Wir lesen in 1. Samuel Kapitel 16, Vers 1 4 vor. Je vais lire Ich lese vor. 1 Samuel chapitre 16, les versets 1er à 4. 1. Samuel Kapitel 16, Vers 1 bis 4. L'Éternel dit à Samuel, quand cesseras-tu de pleurer sur Saoul? Je l'ai rejeté, afin qu'il ne règne plus sur Israël. Remplis ta corne d'huile et va, je t'enverrai chez Isaïe, Béthélémite, car je vis parmi ses fils celui que je désire pour roi. Samuel dit, comment irai-je? Saoul l'apprendra et il me tuera. Et l'Éternel dit, tu mèneras avec toi une génisse et tu diras, je viens pour offrir un sacrifice à l'Éternel. Tu inviteras Isaïe au sacrifice. Je te ferai connaître ce que tu dois faire et tu oindras pour moi celui que je te dirai. Samuel fit ce que l'Éternel avait dit et il alla à Bethléem. Les anciens de la ville accoururent effrayés au-devant de lui et dit, ton arrivée annonce-t-elle quelque chose d'heureux? Ich lese auf Deutsch vor, 1. Samuel Kapitel 16, Vers 1 bis 4. Und der Herr sprach zu Samuel, bis wann trägst du noch Leid um Saul, da ich ihn doch verworfen habe, dass er nicht mehr König sein soll über Israel. Fülle dein Horn mit Öl und geh hin, ich will dich zu Isai, dem Bethlehemiter, senden. Denn unter seinen Söhnen habe ich mir einen König ausersehen. Samuel aber sprach, wie soll ich hingehen? Wenn Saul es erfährt, so wird er mich töten. Und der Herr sprach, nimm eine junge Kuh mit dir und sprich, ich bin gekommen, um den Herrn zu opfern. Und du sollst Isai zum Schlachtopfer einladen. Ich aber will dir zeigen, was du tun sollst, so dass du mir den salbst, den ich dir nennen werde. Und Samuel machte es so, wie es ihm der Herr gesagt hatte, und begab sich nach Bethlehem. Da kamen die Ältesten der Stadt ihm zitternd entgegen und sprachen, bedeutet dein Kommen Frieden? Alléluia. Amen. Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei gepriesen. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce soir. Ich preise den Herrn, dass er mir erneut den Atem geschenkt hat. Et je bénis la présence de chacun de nous. Und ich preise ihn auch für die Anwesenheit jeder Malgré les Einzelnen. vents de Covid, Trotz dieser mais tu Covid-Welle. acceptes de venir dans la présence de Dieu. Aber du sagst, ja, ich gehe zu der Gegenwart Gottes. De la promesse à l'accomplissement. Von der Verheißung bis zur Erfüllung. Dans ce texte que nous venons de lire, In dieser Bibeltext, den wir bereits gelesen c'est un texte haben, que beaucoup de gens connaissent. es ist ein Text, den fast alle kennen. On parle du roi Saoul, David ainsi que le prophète Samuel. Man spricht von dem König Saul sowie auch von dem Propheten Samuel. Saoul était le prophète que Israël avait demandé comme étant le premier prophète. Saul war der erste Prophet, den der Herr gerufen hatte als erster Prophet.
Et c'est Samuel qui l'avait consacré comme prophète par l'ordre de l'Éternel. Und Samuel hatte ihn gesalbt, ja, nach dem Befehl des Herrn. Mais dans son règne, durant son règne, il y a un moment, il était parti combattre les Amalek. Aber während seiner Herrschaft ging er einmal gegen den Amaleziter zu kämpfen. Dieu lui avait demandé de détruire tout ce qu'il trouvera là-bas, parce que c'était une façon pour lui de corriger les Amalek par rapport à ce qu'ils avaient fait à l'époque de Moïse et son peuple. Gott hatte ihm befohlen, wirklich die ganze Stadt zu vernichten und all dem, was in dieser Stadt sich befand. Denn das war eine Art Gottes, wirklich dieses Volk zu bestrafen, was sie gegen das Volk Israel damals getan hatten. Mais la Bible nous dit qu'il n'avait pas fait ce que l'Éternel, il n'avait pas obéi à la demande de l'Éternel. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass er nicht vollkommen gehorchte, was dem Herrn ihm befahl. C'est comme ça que Dieu l'a rejeté comme roi. Und so hatte ihn der Herr wirklich verworfen als König. Et comme Dieu l'a rejeté, il a fallu quelqu'un qui devait le succéder à sa place. Und da der Herr ihn bereits verworfen hatte, brauchte er jemanden, der ihm nachfolgen sollte als Or pour König. Saoul, normalement, s'il y a quelqu'un qui devait le succéder, c'est Jonathan qui était son fils direct. Aber normalerweise, wenn jemand ihm nachfolgen sollte als König, war es für Saul der Jonathan, der direkt sein Sohn war. Mais tandis que ce qui ne pouvait pas être le cas parce que la royauté était attribuée à la tribu de Juda. Aber dies könnte nicht so erfolgen, denn das Königtum war einfach für den Stamm Juda. Mais la Bible dit durant cette période que Dieu avait rejeté Saoul, Samuel plairait à Dieu pour encore peut-être avoir la miséricorde ou de se souvenir encore de Saoul. Und während dieser Zeit, wo Saul bereits vor dem Herrn verworfen war, weinte er vor dem Herrn mit der Hoffnung, dass er vielleicht wieder vom Herrn wiederhergestellt wird. Et dans ce moment qu'il était dans le plaire, il suppliait la volonté de Dieu. Dieu est venu lui dire jusqu'à quand toi tu continueras à pleurer pour Saoul. Und während er dabei war zu weinen und alles, kam der Herr zu Samuel und sagte, wie lange wirst du denn noch für Saul weinen? Je l'ai rejeté. Ich habe ihn bereits verworfen. En quelque sorte, Dieu devait accomplir sa promesse qu'il avait déjà prévue pour la tribu de Juda. Also der Herr wollte auf jeden Fall das erfüllen, was er bereits für den Stamm Juda verheißen hatte. Mais à ce moment, il y avait quelqu'un qui régnait qui n'était pas de la tribu de Juda, mais qui était de la tribu de Benjamin. Aber zu jenem Zeitpunkt gab es jemanden, der auf dem Thron war, der nicht zu dem Stamm Juda gehörte, sondern vom Stamm Benjamin. La promesse était de la tribu de Juda. Die Verheißung war aber bestimmt für den Stamm Judas. Oh, la promesse que Dieu donne, il ne ment pas. Aber die Verheißung, die Gott gibt, dann lügt er nicht. La promesse, c'est quoi? Was ist eine Verheißung? C'est une sorte d'alliance Es ist eine Art Bündnis ou de convention oder eine Konvention, qui a des effets positifs aux bénéficiaires. die einfach positive Wirkungen hat oder vorteilhafte. Mais le temps que Dieu donne la promesse, Aber zu dem Zeitpunkt, wo Gott die Verheißung gab, jusqu'à son accomplissement, bis die Erfüllung tatsächlich da ist, il y a un parcours, gibt es einen Weg. il y a des méthodes. Es gibt eine Methodik. Et personne ne peut connaître comment la promesse de Dieu pouvait s'accomplir. Und niemand kann es wissen, wie die Verheißung Gottes in die Tat, in die Verwirklichung realisiert wird. La promesse était pour Juda, Die Verheißung war für Juda, tandis qu'une personne possédait cette promesse. obwohl bereits eine andere Person diese Verheißung hatte. Alors ce jour-là, Dieu demande à Samuel Und an jenem Tag fragte Gott dem Samuel, d'aller alors donner la promesse à celui qui était le bénéficiaire de la er promesse. sagte zu ihm, dass er jetzt zu demjenigen gehen sollte, dem normalerweise die Verheißung gehörte. Alléluia. Amen. S'il y a quelqu'un qui a pris ta place, l'Éternel va te restaurer cela au nom de Amen. Jésus. Wenn es jemanden gibt, der deine Stelle angenommen hat, wie der Herr es dir zurückgeben. Alors comme ça que la Bible dit que Samuel s'est rendu dans la maison d'Isaïe. Und so sagt uns die Bibel, dass der Samuel ging zu dem Haus Isai. C'est là où que l'Éternel avait choisi un roi Da hatte der Herr einen König auserwählt, parmi les fils d'Isaïe. unter den Söhnen Isai. Il arrive là-bas, Isaïe avait 8 fils, Und
Und dort angekommen hatte Isai 8 Söhne. Et le 8e s'appelait David. Und der 8. Hieß David. Alors, David n'était pas sur place parce qu'il était un berger, il était le plus jeune, le cadet. David war nicht am Ort, der war als Hirte abwesend und der war auch der Jüngste von allen. Il gardait les brebis de son père au champ. Der wachte auf die Schafe seines Vaters auf dem Felde. L'homme de la promesse absent. Der Mann der Verheißung war abwesend. Mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, Isaïe a fait passer tous ses fils. Isai ließ alle seine Söhne vor Samuel vorbeigehen. Et il n'a même pas fait la mention de son fils, le dernier fils qui est David. Und er ließ noch nicht mal wissen, dass es noch einen jüngsten Sohn gab, der David. Mais comme la promesse était destinée pour lui, Dieu n'a pas oublié celui qui était le bénéficiaire de la promesse. Aber weil die Verheißung für ihn bestimmt war, hat Gott gar nicht vergessen, derjenige, der diese Verheißung normalerweise bekommen soll. La promesse ne peut pas confondre Die Verheißung kann keinen Irrtum machen. et Dieu ne peut jamais oublier celui qui porte sa promesse. Und Gott kann niemals derjenige vergessen, der seine Verheißung in sich C'est trägt. comme ça qu'Isaïe dit que, mais c'est ici comment on voyait. Est-ce que ce n'est que tous ceux ici qui sont tes fils? Und so sagte der Samuel, das ist doch hier, dass der Herr mich gesandt hat. Und sind das wirklich alle deine Söhne hier? Il dit non, il y a encore un, mais il est au champ. Und da sagt er, ja, es gibt tatsächlich noch eins, aber der ist auf den Feldern. Et les cadets. Und der ist der Jüngste. Donc pour Isaïe, il ne méritait pas parce qu'il était cadet, il était le plus jeune. Also für Isai war einfach klar, der verdiente es nicht, gesalbt zu sein, und der war auch der Jüngste. Isaïe a dit que peu importe ce que tu me dis, on va le chercher, on ne peut pas passer au sacrifice s'il n'est pas là. Samuel, Und Samuel sagte, oh, mir ist einfach wurscht, was du mir erzählst. Wir können kein Schlachtopfer geben, es sei denn, David ist auch anwesend. c'est comme ça qu'on est allé chercher l'homme de la promesse. Und so ging man hin, um den Mann der Verheißung zu holen. Et Samuel a pris la corne d'huile, il a oint David comme roi pour Israël à la place de Saoul. Und so nahm Samuel den Horn mit Öl und salbte David an der Stelle Saul als König Israels. Samuel a oint David comme roi devant son père, devant ses frères, devant toute la famille. Samuel salbte David vor seinem Vater und all seine Geschwister, vor der ganzen Familie. Mais malgré cela, Aber trotz allem, Samuel est allé oindre David, pas comme sacrificateur, pas comme prophète, mais comme roi pour Israël. Samuel war da, um den David zu salben, nicht als einen Priester oder einen Propheten, sondern als König von dem ganzen Volk Israel. Mais malgré l'onction royale qui vient de Dieu, mais ça n'a pas changé la vie de David ou le statut de David visiblement. Aber trotz dieser Salbung, himmlische Salbung, die von Gott selbst stammt, hatte das Leben Davids physisch voll gar nicht geändert danach. Dans les familles, savaient que maintenant nous avons un roi. In der Familie war allen wirklich bewusst, wir haben bereits jetzt einen König. Mais chose étonnante, comme s'ils n'ont même pas pris ça en considération. Aber irgendwie komisch war das, als würden sie gar nicht es betrachten, dass gerade eben einen König unter denen gesagt wurde. Après ce service, David prend encore ce bagage, il rentre encore au champ dans la même vie. Nach diesem Dienst, nach dieser Salbung, nahm David noch seinen Stab oder sonst all dem, was er mitgebracht hatte vom Feld und kehrt zurück auf den Felder zum denselben Leben, den er führte. Ni son père qui dit que non, maintenant toi tu es roi, tu ne peux plus aller vivre au champ. Non. Sein Vater sagte nicht mal, oh, nee, jetzt bist du ein König, du sollst nicht mehr auf den Felder gehen und dort übernachten. Nein. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gottes, ce n'est pas parce que tu as la promesse de Dieu que les gens de ta famille doivent considérer, non, moi j'ai la promesse de Dieu, vous devez me respecter, vous devez me considérer, me donner la place. Non. Geliebte Gottes, es ist nicht, weil du die Verheißung Gottes hast, dass von nun an die ganze Familie, deine ganze Familie dir mit Respekt begegnen soll oder dir eine besondere Stellung geben wird. Nein, nicht unbedingt. Alléluia. Amen. Si c'était aujourd'hui, Wenn es heute gewesen wäre, David qui était ou un roi, David als König gesagt mais il wurde continue à vivre la même vie, und weiterhin ein normales Leben führt, il continue à souffrir au champ,
weiterhin unter schwierige Bedingungen auf den Feldern lebt, on devait commencer à briser les liens de limitation dans sa vie. hätte man sofort angefangen, alle Bündnisse der Einschränkungen, Eingrenzungen in seinem Leben zu zerstören. Bien aimé, on t'a un roi, Geliebte, man hat dich ein König mais tu vis la gesagt. vie comme ça. Was für ein Leben führst du denn Tu es so? cultivateur, Du bist ein Farmer. tu dois briser les liens de limitation. Du musst von nun an alle Eingrenzungen, Tu es alle diese réclamé. Bündnisse zerstören. Du bist irgendwie Ça doit reklamiert. être les liens familiales. Das kommt bestimmt von der Familie. Fais les jeûnes même de 30 jours Du musst vielleicht 30 Tage pour fasten, posséder ta promesse. wirklich im Besitz von deiner Verheißungen Mais zu David kommen. n'a pas fait cela. Aber dies tat David. La alles Bible nicht. dit, malgré son statut visiblement n'a pas changé, mais spirituellement, l'Esprit de Dieu était avec David dès le jour qu'il était oint. Physisch hatte den Status Davids gar nicht sich geändert, aber geistlich von nun an heißt es, der Geist Gottes war bei ihm. Si aujourd'hui, malgré que tu as la promesse de Dieu, les choses ne changent pas dans ta vie, ne te plains pas, car l'Esprit de Dieu est avec toi et avec l'Esprit de Dieu, il amènera la promesse de Dieu dans son accomplissement. Wenn du heute die Verheißung Gottes und der Geist Gottes in deinem Leben ist und du lebst irgendwie anders als du die Verheißung kennst, sollst du dich nicht beklagen, denn du musst einfach dabei treu bleiben und der Herr wird es in die Verwirklichung bringen, das was er in deinem Leben verheißen hat. Alléluia. Amen. Mais David avait dit que non, moi j'ai déjà l'onction de roi. Je commence à prier pour Saoul. Seigneur, je condamne la mort. Je provoque la mort de Saoul aujourd'hui. Seigneur, je le précipite qu'il puisse mourir. Il n'a pas fait ça. David hätte sagen können, ey, ich habe schon die Salbung Gottes auf mich. Von nun an, ich bete, dass der Saul stirbt. Ich werde seine Stelle nehmen und so weiter beten. Nein, das tat er nicht. Récupérer ma place spirituellement, il n'a pas fait ça. Ich nehme meinen Platz wieder her, geistlich. Das Parce tat er qu'il nicht. savait qu'il y avait encore une école d'apprentissage pour vivre l'accomplissement de la promesse. Amen. Denn er wusste, dass es wirklich noch eine Schule der Ausrüstung, der Belehrung, durch die er gehen sollte, um in der Verheißung einzutreten. La faveur de Dieu à l'homme qui a la promesse de Dieu. Die Gunst Gottes zu dem Mann, der die Verheißung Gottes für sich hat. L'homme qui a la promesse de Dieu, même s'il n'a rien, mais il a la faveur de Dieu. Derjenige, der die Gunst Gottes hat, auch wenn er nichts hat, er hat bereits die Gunst Gottes für sich. David un jour a trouvé faveur devant le serviteur de Saoul et devant le Saoul lui-même. Eines Tages hatte David Gunst gefunden vor dem Diener Saul, aber auch vor Saul selbst. La Bible dit un jour, lorsque l'Esprit de Dieu, parce que lorsque on a oint David, directement l'Esprit de Dieu qui était à Saoul est quitté. Die Bibel lässt uns wissen, dass genau zu dem Zeitpunkt, wo der David gesalbt wurde, von derselben Zeit wurde der Geist, der auf Saul war, hat sich entfernt. C'est comme ça que Saoul était maintenant tourmenté par des mauvais esprits de Dieu. Und von dem Moment an war immer der Saul irgendwie gestört von bösen Geistern. Et on appelle David, le serviteur de Saoul, dit que non, il y a quelqu'un qui joue bien l'instrument, un jeune serviteur. Il s'appelle David. Il peut venir jouer pour toi et tu seras délivré de ces mauvais esprits. Und dann erzählt man dem Saul, oh, es gibt einen Mann, den wir kennen, der spielt sehr gut Instrumente und wenn er kommt und spielt für dich, dann wirst du befreit von diesen bösen La Geistern. faveur de Dieu. Die Gunst Gottes. On appelle David. Man rief dann der Il David, doit jouer la guitare pour celui qui détient ses promesses. der sollte dann die Gitarre spielen für denjenigen, der seine Verheißung hatte. Il devait dire, si c'était toi, tu devais dire à Saoul. Wenn du an seiner Stelle gewesen wärst, Si tu hättest veux du que les Saul mauvais gesagt, esprits s'y te quittent, wenn du willst, dass diese bösen Geister dich moi je verlassen. connais pourquoi tu es envoûté. Ich weiß, weshalb du besessen bist. Parce que ta place ici, c'est ma place. Denn diese Stelle, an der du, dieser Platz, an dem du dich befindest, ist Mais, meins. mais David, plutôt, Aber David, il a joué la guitare pour supplier Dieu de délivrer encore celui qui détient sa promesse. spielte Gitarre, um den Herrn wirklich anzuflehen, befreie derjenige, der meine Verheißung besitzt. Il y a des choses que Dieu n'accomplit pas dans ta vie parce qu'il connaît, tu n'as pas encore le cœur de supporter même tes ennemis. Es gibt manche Sachen, die der Herr dich davon nicht befreit, weil er weiß einfach, du hast nicht das Herz, um deine Feinde auch zu ertragen. Alléluia. Amen. Acclame pour le Ein Seigneur. Applaus für den Herrn.
Il devait murmurer, je joue la guitare pour qui comme ça? hätte in seinem Herzen murmeln können und sagen, für wen spiele ich denn so Gitarre? Amen. Amen. Deuxième faveur, Und zweite Sache, lorsque David est allé au champ de bataille, là où il y avait Goliath, es ist, als David auf dem Feld war, wo der Goliath sich befand. lorsque Goliath maudissait le peuple israélite, Als Goliath dabei war, das israelische Volk zu verdammen, c'est comme ça que David a entendu quelqu'un qui criait. so hörte David jemanden, der schrie, Il est allé voir le serviteur du roi. und er ging zu den Dienern des Königs. Il demande, celui qui tuera cet homme, qu'est-ce qu'on va faire pour lui? Und er sagte, wenn derjenige, der diesen Mann ermorden wird, was wird man für ihn tun? On lui relate tout le bénéfice. Und man sagte ihm all die Vorteile, die er dann kriegt. Et il dit que moi, je peux le battre. Und dann sagt er, ich kann es tun. Les hommes là, ils n'ont pas regardé la taille et l'âge de David. Diese Männer, die haben nicht auf das Alter oder die Größe, die Statur David gesehen. Mais la Bible dit, ils sont allés relater tout ce que David a dit au roi. Aber die Bibel sagt, dass die gingen zu dem König und erzählten ihm alles, was der David gesagt hatte. C'est comme ça que Saül a demandé qu'on les convoque, qu'ils viennent. Und so sagte Saul, lass ihn zu mir kommen. Et lorsque David se présentait devant Saül, Und als David vor dem Saul ankam, bien aimé, il a trouvé encore la grâce devant Saül. fand er auch Gunst vor dem Saul. Alléluia. Amen. Dans 1 Samuel chapitre 17, verset 32. In 1. Samuel Kapitel 17, Vers Je vais 32. lire ça rapidement. Ich lese es schnell vor. David dit à Saül que personne ne se décourage à cause de ce Philistin. Ton serviteur ira se battre avec lui. Und David sprach zu Saul, niemand soll seinetwegen den Mut sinken lassen. Dein Knecht wird hingehen und mit diesem Philister kämpfen. Quelle est la faveur que David a trouvée devant Saül? Welche Gunst fand der David vor dem Saul? David ne présentait pas de critères physiquement comme ça, visiblement, de battre Goliath. David erfüllte physisch gesehen nicht die Kriterien, die einfach bestätigen konnte, dass er den Goliath besiegen könnte. Mais Saül a donné son oreille pour écouter David. Aber der Saul gab sein Gehör, um David zuzuhören. Et la deuxième des choses, il a donné son manteau, sa cuirasse, même son épée à David. Und zweite Sache, er gab seinen Mantel, sein Schutzschild und auch sein Schwert dem David. Alléluia. Amen. Tandis que ce que Saül faisait, Während Saul dies übertrag, en donnant à David ses vêtements, indem er David seine Kleidung gab, lui donnant même sa cuirasse et tout ce qui lui appartenait, sein Schutzschild und auch sein Schwert, all dem, was er besaß, en quelque sorte, il faisait le transfert directement de la royauté, la succession sans le savoir. währenddessen war er schon bereits dabei, einfach das Königtum weiterzugeben, ohne es selbst zu merken. Parce que David a porté ça. Denn David trug das Ganze. En ce moment, Saül n'était plus roi. Von dem Moment an war Saul nicht mehr König. C'est David qui était devenu roi. David war der König in dem Moment. Alléluia. Amen. Mais David est resté Und David blieb et dit, und sagte, je n'attends pas la promesse à travers les hommes, ich erwarte nicht die Verheißung durch Menschen, mais j'attends la promesse à celui qui m'a donné la promesse. aber ich erwarte die Verheißung durch derjenige, der mir die Verheißung gab. Si je pars tuer Goliath avec cet équipement, Wenn ich hingehe, um den Goliath zu töten mit dieser la gloire Ausrüstung, ne va pas revenir à Dieu, mais la gloire va revenir à Saül. wird die Herrlichkeit einfach nicht mehr an Gott zurückkommen, sondern an Saul, weil er mir die Ausrüstung gab. Parce qu'on va dire qu'il a tué Goliath avec l'épée de Saül. Denn man wird sagen, er hat Goliath getötet mit dem Schwert Saul. Alléluia. Amen. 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 Et voilà pourquoi David a refusé cela. Und deswegen lehnte es David ab. Bien-aimé, n'attends pas, si tu veux que les promesses de Dieu s'accomplissent, ne regarde pas tes promesses à travers les hommes, parce qu'il y a un tel, à cause de tel. Non, c'est Dieu qui accomplira les promesses, c'est lui qui avait fait les promesses dans ta vie. Geliebte, wenn du willst, dass die Verheißungen Gottes sich erfüllen in deinem Leben, erwarte nicht, dass es sich verwirklicht durch Menschen. Der hat dies, der hat das gemacht. Nein, warte, bis der Herr es selbst tut. L'aveuglement de Saül devant l'homme de la promesse. Die Blindheit Sauls vor dem
der Mann der Verheißung. David, c'est l'homme de la promesse, c'est lui qui était réellement le roi à ce moment-là. David war der Mann der Verheißung, der war derjenige, der in der Tat König war. In der Mais Welt. Saoul voyait l'ennemi Goliath. Aber Saul sah seinen Feind Goliath. Oh, l'ennemi réel de Saoul n'était pas Goliath. Le vrai ennemi de Saoul, c'était celui qui avait tenu ses équipements. Aber der wahre Feind von Saul war nicht Goliath, sondern derjenige, dem seine Ausrüstung gegeben hatte. Bien-aimé, lorsque Dieu va accomplir sa promesse, il va aveugler même tes ennemis. Amen. Geliebte, wenn der Herr seine Verheißung erfüllen will, wird sogar deine Feinde verblenden. Écoute quelque chose. Hör zu. La Bible dit dans 1 Samuel chapitre 17, verset 34 à 37. Die Bibel sagt in 1. Samuel Kapitel 17, Vers 34 bis 37, David est en train de relater les exploits qu'il avait fait quand il était au champ comme berger de brebis de son père. da war David dabei zu erzählen, welche große Taten er getan hatte, als er noch auf den Feldern zu beschützen die Schafen seines Vaters. Il dit, mon roi, Er sagte, mein König, quand j'étais au champ comme berger, als ich auf den Feldern war als Hirte, il y a un jour, il y a les lions qui sont venus. Il a commencé par les lions. eines Tages kam ein Löwe, er fing mit dem Löwen an. Qui est venu pour prendre la brebis de mon père. Er kam, den Schaf meines Vaters zu nehmen. Je courais derrière ce lion Und ich rannte hinter diesem Löwen. et je l'ai tué, j'ai arraché la brebis. Ich habe ihn getötet und auch den Schaf gerettet aus Et la seinem même Mund. chose quand l'ours venait. Und dasselbe, als der Bär kam, Il a commencé par le lion er fing an mit dem Löwen et puis il finit par l'ours. und endet mit dem Löwen, mit dem Bär. Mais à la fin, il dit ceci. Aber am Ende sagt er dies. De la même manière que Dieu m'a donné la victoire devant le lion et devant l'ours, c'est comme ça que je battrai cet incirconcis Goliath. Und er sagte dann, von derselben Art, wie Gott mir den Sieg gegeben hatte, vor dem Löwe wie auch der Bär, genauso werde ich auch den Sieg haben vor diesem unbeschnittenen Goliath. Alléluia. Amen. David lui-même ne savait pas que c'était l'accomplissement de la prophétie, l'accomplissement de la promesse de Dieu ce jour-là. David wusste selbst nicht, dass durch seine Aussage war dabei, die Verheißung Gottes sich zu verwirklichen am selben Tag. Parce que lui voyait un ennemi. Denn er sah ein Feind, Oh, le lion, c'est le roi, c'est Saoul. aber der Löwe war der König, das war Saul. Le lion qu'il avait renversé. Écoute, avant David n'avait jamais parlé de cet exploit, ni à son père, ni à ses frères. Dieser Löwe, den er getötet hatte auf den Feldern, davor hatte niemals David diese große Tat erzählt, weder an seinem Vater noch an seinen Geschwistern. Parce que ce n'était pas encore le temps. Denn das war noch nicht der richtige Zeitpunkt. Et les deux ennemis n'étaient pas encore là. Die richtigen Feinde waren noch nicht vor ihm. Mais hors ce jour-là, Aber an jenem Tag, il était devant le lion et devant l'ours. er war vor dem Löwe und vor dem Bär. Le lion qui représentait Saoul Der Löwe, der da war als der Saul, et l'ours qui représentait Goliath. und der Bär, der da war als der Goliath. Parce que celui qui était le roi, c'est Saoul, c'est lui le lion. Denn derjenige, der König war, das war Saul. Der war dann als der Löwe. L'ours qui est féroce, dans l'Ancien Testament, l'ours était plus dangereux que le lion. L'ours là, c'est qui? C'est Goliath. Der Bär ist im Alten Testament, da war einer, der noch gefährlicher war als der Löwe. Und wer war er in dem Moment? Das war der Goliath. Mais au champ, il avait tué premièrement le lion avant l'ours. Aber auf den Feldern hat er an erster Stelle der Löwe ermordet vor dem Bär. Et le jour là, c'est ça qui s'est fait aussi. Und an jenem Tag geschah auch dies in der Reihenfolge. Il a commencé d'abord à tuer le lion. Er fing an, erstmal den Löwe zu töten. Il récupère d'abord la royauté. Er nimmt erstmal das Königtum. Tu n'es plus lion maintenant, toi. Bis von nun an nicht mehr Löwe. Donc quand Saoul donnait ses habits, c'était déjà, David a tué le lion. Cela veut dire qu'il a récupéré déjà ce qui était l'équipement de lion comme roi. À partir de maintenant, tu n'es plus roi. Das heißt, ab dem Moment, wo der David die ganze Ausrüstung des Königs bekommen hatte er gerade einfach das Königtum für sich erobert. Er hatte den Löwen ermordet. Von nun an war der Saul nicht mehr König. Et après, il veut se présenter maintenant devant l'ours. Und dann konnte er sich vorstellen vor dem Bär. Et quand il se présente maintenant devant l'ours, le Goliath, Und wenn er ankommt vor dem Bär, der Goliath ist, Goliath regarde.
Goliath schaut an Il und dit, ça sagt, c'est quoi? was ist das denn? Regarde, au champ, il avait tué les lions avec la lance et l'ours avec la lance. Voilà pourquoi lorsque maintenant, lui, Saoul veut lui donner la flèche, il dit que non, moi j'avais tué avec la lance. Je ne te vois pas toi comme roi, mais je te vois comme le lion. C'est la lance qui te tue. Auf den Feldern hatte den König, hatte den Löwe und den Bär ermordet, einfach mit seinem Schwert mit seinem Pfeil. Und jetzt sieht er den Goliath und der sagt, nein, ich werde dich nicht töten mit einem Schwert, denn das ist nicht, was dich töten kann. Et même devant Goliath, il se présente avec la lance. Und vor dem Goliath kam er wieder mit dem Schleuder, den er auch gebrauchte. Goliath était immobile. Der Goliath war einfach gestarrt. Normalement, Goliath, comme l'ours, il devait directement se griffer sur David. Normalerweise der Goliath als Bär hätte er einfach seine Pfoten rausnehmen sollen. Or, David ne voyait pas Goliath. Lui-même, Goliath, quand il se présentait devant David, il n'était plus Goliath comme l'ours, mais il était déjà un cadavre vivant. Und der Goliath selbst, er sah nicht mehr David, er wusste einfach nicht mehr, was David war. Und der David sah nicht niemals in dem Moment der Goliath wie ein Bär. Er war für ihn schon bereits eine Leiche. Parce qu'au champ, il avait déjà tué l'ours. Denn auf den Feldern hatte er bereits den Bär ermordet. Et le jour-là, lorsque Goliath se présentait devant David, Und an jenem Tag, als Goliath vor David stand, c'était un cadavre ambulant. L'ours qui était déjà mort au champ, c'est celui-là qui se présente. war es für ihn einfach eine bewegliche Leiche, denn das war schon eine Leiche, die er auf den Feldern bereits getötet hatte. Alléluia. Amen. Amen. C'est comme ça qu'il devait toujours. Donc, je peux dire ça, le combat de David ce jour-là, c'était la formalité. Mais la victoire, c'était déjà dans le secret. Ce que tu fais dans le secret influencera aussi ta vie dans le visible. Amen. Ich kann einfach zusammenfassen, dass der Kampf David an jenem Tag war einfach eine Formalität, die er erfüllt hatte. Denn sein Sieg hatte er damals bereits bekommen auf den Feldern. Wenn du was tust im Geheimen, genau dann eroberst du deinen Sieg. Und wenn du jetzt in der physischen Welt kommst, dann machst du nur die Formalität. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi Goliath hésitait à combattre avec David. Darum zögerte dem Goliath vor, David den Kampf zu Parce que beginnen. ce n'est pas toi mon ennemi. Denn du bist doch nicht mein Feind. Amen. Amen. Bien-aimé, écoute. Geliebte, hört C'est l'accomplissement de la promesse dans la vie de David. Es ist die Verwirklichung der Verheißung im Leben Davids. David n'a pas cherché. David suchte es nicht. Tu connais que même après le reste de sa vie, il n'a pas combattu avec Saoul. Du weißt, dass beim Rest seines Lebens hat er nie gegen Saul gekämpft. Et Saoul ne devait même plus jamais tuer David. Und Saul war nie mehr fähig, den David zu töten. Parce qu'il avait déjà donné ses armes à David. Comme Amen. lance de Saoul ne était resté comme ça, sans capacité ou sans force. Denn er hatte bereits seine ganze Kraft oder seine ganze Ausrüstung den David übergeben. Er blieb einfach kraftlos. Tu ne vas pas combattre pour avoir l'accomplissement de la promesse. Amen. Du wirst nicht kämpfen, um die Verwirklichung der Verheißung Gottes in deinem Leben zu erleben. Attends juste le temps de Dieu. Warte nur auf den Zeitpunkt Gottes. David a laissé Saoul vivre malgré sa place jusqu'à ce que Dieu y accomplisse ses promesses. David ließ Saul einfach weiterleben, bis Gott seine Verheißung selbst erfüllt hatte. Amen. Amen. Nous allons prier. Wir werden beten. Seigneur, nous te disons merci Herr, wir sagen dir Dank, parce que nous savons que tu es avec nous. denn wir wissen, dass du bei uns Nous bist. savons que nous portons des promesses qui viennent de toi. Wir wissen, dass wir Verheißungen tragen, die von Et dir à temps stammen. voulu, Und zu deinem tu Zeitpunkt accompliras tes promesses. wirst du sie erfüllen. Ce que nous devons faire, Was wir tun sollen, c'est demeurer dans ta présence. ist vor deiner Gegenwart zu bleiben. Oh Seigneur Jésus, O Herr Jesu, David se fortifie encore dans le secret. David wurde immer wieder gestärkt im Nous te Geheimen. supplions, Wir flehen dich an. rends-nous encore plus forts Mach uns noch stärker. au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. On acclame pour le Ein Seigneur. Applaus für den Herrn.